Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, nous sommes réunis à l'occasion de la venue de Qari Abdullah. Nous remercions toute son équipe et lui-même lorsqu'il sera là pour ce déplacement. Donc, nous allons bientôt commencer le programme. Nous allons commencer par des Naat Sharif en attendant que la venue de Qari Abdullah. Et ensuite, le programme se déroulera, Inch'Allah, jusqu'à, Inch'Allah, jusqu'à 21 heures. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. بادل نے جب جب بدلے ہیں تہور، آیا ہے تب تب میری زباں پر نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر۔ پیارے نبی نے جینا سکھایا، بخدا انسان ہم کو بنایا۔ پیارے نبی نے جینا سکھایا، بخدا انسان ہم کو بنایا۔ پہنایا، پہنایا، پہنایا اخلاق و ایمان کا زیور۔ نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر۔ بغدادی میخانہ چلتا رہے گا، اجمیری پیالہ چھلکتا رہے گا۔ بغدادی، بغدادی، بغدادی میخانہ چلتا رہے گا، اجمیری پیالہ چھلکتا رہے گا۔ غوث الورا دیں گے، غوث الورا دیں گے بغدادی ساغر، خواجہ پھر لائیں گے اجمیری ساغر۔ نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر، نعرۂ تکبیر، اللہ اکبر۔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En attendant ki Kari Sahab rantre, pou dir enn kalam, letan sa Kari Sahab fini rantre. E zot dir ansam avek mwa, Darood Sharif. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على مولانا محمد۔ پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے۔ Dan riwayat finn mansione, enn fwa Daroud Pak gagn 10 sawab, Allah fer maghfira 10 gouna e ogmant so darajat par 10 fwa. Alor, kifer nou bizin perdi? پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا۔ پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم ومولانا۔ زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، یا سیدہ، یا زہرا، یا ام ابیہا، یا ام فبیہا، یا اشرف النساء، یا فاطمہ زہرا، یا زہرا، یا زہرا۔ زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے، نیک نام ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لادلی ہے، زہرا کا ناز ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مرتضیٰ علی، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم۔ صلوا على الحبيب۔ San pli tarde, mo pas Kari Sahab, Soufi Zaid pou li enn kalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Se enn plezir pou zot inn akeyir nou azordi pou depans enn er tan dan yad de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zikr, epi pou fer mansion bann Ahlul Bayt radiyallahu ta'ala anhu. E se enn plezir pou deboute azordi isi. Toultan mo tann dir Masjid Bagnolet. Mo tata ti enn manm de sa masjid la, bien lontan. Mo ti li Janab Alim Sahab, li kone, marhoum Janab Hassan Mandaran. Sa mehfil la pou osi enn isal sawab pou li. Nou lir ansam, sallallahu alayka ya Rasoul Allah, wa sallam alayka ya Habib Allah. پڑھیے، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، پکارو یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ۔ میری قسمت جگانے کو نبی کا نام کافی ہے، ہزاروں غم مٹانے کو نبی کا نام کافی ہے۔ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا خوشی ہو یا کوئی غم ہو، نبی کا نام لیتا ہوں کہ ہر ایک غم بھلانے کو نبی کا نام کافی ہے۔ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، علی فرماتے تھے، جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے، علی فرماتے تھے، جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے، پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه. Inshallah, nou pou gagn lokazion pou ekout nou guest of honor, Qadi Sayyid Muhammad Abdullah Qadiri Attari de Lil Moris, ki pou deliver enn speech apropo Muharram. درود شریف. اللهم وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah Azza wa Jal so faver ki aster la, apre namaz Asr, avan Maghrib, nou pe asize dan Lafrans, Paris, landrwa apel Bagnolet, masjid kouma apel? Anware Madina, mashallah. Yer nou ti dan Anware Tayyiba, azordi nou dan Anware Madina, subhanallah. E alhamdulillah, personalite ki finn deza fer imamat dan sa masjid apepre 17 an, sa osi parmi nou, se zot tou konn li bien, Imam Masjid Hazrat Maulana Nizam Turab Ali Ashrafi, Muddazillahul Ali, li isi, alhamdulillah, li prezan, e still, alhamdulillah, li ena so bann khidmat pou sa masjid la. Kot li kapav ede, li ede, nou demann dwa ki Allah Tabaraka wa Taala aksepte sa bann zefor la e met barakat dan so lavi osi, inshallah. Enn fwa ankor, Bhai Zaid, Sufi Zaid, alhamdulillah, linn fini remersi zot, mo osi de mo par, mersi boukou, jazakallah, ki ou finn invit nou dan nou masjid pou fer sa majlis Muharramul Haram oubien mehfil Muharramul Haram, parski normalman se 10 majlis inn termine, me la nou pe fer ankor plis. Me alhamdulillah, lintansion se samem ki nou kapav propaz bann mesaz Karbala ki finn ena. Evennman Karbala, alhamdulillah, ou finn tande. E ou pou tande, e ou abitie tande, e nou fer dwa ki tou letan ou abitie tande. Pa bizin fini sa, hein? Sirtou bann zenn, seki pe ekout mwa, pa bizin fini sa. Parski kouma sitiasion pe ale, tansion, kan bann labarb blan fini ale, kan ou gagn labarb blan, lerla ou dir, "Non, pa neseser sa." Astaghfirullah, nou espere ki li pa vinn koumsa. Nou bizin gard sa muhabbat, nou bizin tini sa bann kiksoz la, parski samem pe donn nou leson. Nou pe kapav aprann kelke soz par sa bann majlis la. E inshallah, mo espere ki zot pou kontigne fer, inshallah. Allah Taala hamari dua ko kobul farmaye. Pena boukou letan avan Maghrib. Si nou get ler, se 9 er. Inshallah, mo bizin deboute, fini fer salat wa salam, inshallah. Parski avan Maghrib pou servi manze osi, zot kapav gagn letan manze alez, kapav fer netwaye tou bann zafer. Lerla Maghrib, inshallah, 10 er 1, normalman, Maghrib isi, to inshallah, 9 er, mo panse ki mo pou fini terminn avek so salat wa salam, inshallah. Me mo osi, mo pou met mo hazri, enn sel kouple, wi, enn sel kouple devan mwa, se enn manqabat de Sayyidina Imam Hussein, radiyallahu ta'ala anhu. Mo ti pou kontan ki zot tou shamil dan sa manqabat la. Sak fwa dan sa manqabat pe repet sa parol la mem, ki Hussein mera imam hai. Hussein mera imam hai. To ti a bon sa parol la, li rantre dan nou latet, e par nou latet, li rant dan nou leker, ki Hussein mem mo imam. Mo pa la pou pran enn Yazid pou mo imam, non. Touletan, mo pou fer gholami gharana Panjatan, Imam Hussein radiyallahu anhu. Alor, nou lir ansam pehle Drood Pak. صلى الله عليك يا رسول الله. سلم عليك يا وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا امام، بولو وہ حسین میرا امام، بولو وہ حسین میرا، سب مل کر، وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا امام، جو کریم ابن کریم ہے، وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا امام۔ جو امام ابن امام ہے، وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا امام۔ اور ماں فاطمہ بھائی حسن ہے، یہی تو گلشن پنجتن۔ ماں فاطمہ بھائی حسن ہے، یہی تو گلشن پنجتن۔ بابا علی شیر خدا، بابا علی شیر خدا، نانا رسول انام ہے، وہ حسین میرا امام، بولو وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا۔ شعر سنیں۔ دامن مرادوں سے پر کرے، چاہے تو سنگ کو در کرے۔ سنگ vedir ros, در vedir perl presie. اللہ اکبر۔ سا امام حسین چاہے تو کس کو؟ سنگ کو در کریں۔ سبحان اللہ، دامن مرادوں سے پر کریں۔ Ekout sa kouple la net, ou pou mazinn sa yer, so majlis osi, seki nou'nn ekoute konsernan Sayyiduna Hur رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کی شاعر پہ جی آ، دامن مرادوں سے پر کرے، چاہے تو سنگ کو در کرے، جو گناہ گار کو حر کرے، جو گناہ گار کو حر کرے، یہ میرے حسین کا کام ہے، وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا امام ہے، وہ حسین میرا امام ہے۔ جو کریم ابن کریم ہے، وہ حسین میرا امام ہے۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mo pou fer ou lir درود پاک. Ou lir li apre mwa. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اللہ پاک سو درنیے نبی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم so parol mubarak konsernan Droud Sharif. Selwi ki pou kontigne anvway Droud Sharif lor mwa, Allah Azza wa Jal pou kontigne desann rahmat lor sa personn la. Parmi bann rezon ki nou abitie dir ki kan ou dan stres, kan ou dan problem, ou pe strese, pa kone ki pou fer, asize, kontigne anvway Droud Sharif lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, garanti ou stres pou diminie. Garanti ou stres pou diminie, insha Allah. Alor, kan Allah so rahmat desann lor ou, ki stres? Stres pou sove, insha Allah. Alor, nou lir Droud Sharif. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Bann ser frer e ser an Islam, plizier karamat dan Meydan Karbala, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn montre. Yer mo ti explike lor la so rezon osi. Ki rezon sa bann karamat la finn paret dan Meydan Karbala, ki isi Imam pe lev lame, pe fer dua, toutswit badbaxt Yazidi pe gagn so pinision. Toutswit li pe gagn so konesans. Karamat. Se enn karamat. E rezon deryer sa ti samem, ki enn inn mor la, de inn mor, trwa inn mor par sa dua ki Imam Hussein radiyallahu anhu finn dir, dua zarar kouma nou dir. Mo pa kontan dir li baddua. Nou, dan nou langaz toulezour, nou dir baddua. Me nou pa kontan dir li kan ena nisbat avek Imam Hussein. Kouma mo dir baddua? Dua mem sa. Me selman dua zarar. Zarar ki ve dir enn noksann so dua. Rezon deryer sa, ti samem ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti pe anvi ki sa enn kapav mor, de mor, trwa mor par sa bann dua zarar, me bann 22 000 seki pe deboute, zot lizie kapav ouver, me pa'nn ouver. Finalman, zot bann lizie osi pa'nn ouver. Me kan Imam Hussein radiyallahu anhu finn fini shahid, apre evennman shahada, ki finn arive? Allahu Akbar, ladan osi ena kelke bann karamat. Parmi ladan ki, kan Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, so latet mubarak, kan finn amenn dan Darul Imarat, alor bann lezot shuhada, zot latet ti fini arive avan, me dernie ler, kan Imam Hussein radiyallahu anhu so latet mubarak finn arive kot Governor House, li'nn ferme. Enn badbaxt ki ti pe sarye sa latet, li ti apel Khawli bin Yazid. Li, li finn sarye sa latet la, e kan li trouve ki laport ferme, li'nn pran latet e li finn amenn li dan so lakaz. Aswar, tar, so madam finn leve, so somey finn kase. Li finn remarke ki dan enn lasam, enn kiksoz inn anvlope avek enn dra, selman extra nour pe sorti depi dan sa kiksoz la. Kan li finn sorti dan lasam, li'nn devwal sa kiksoz, li finn trouv latet Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu. E li pe trouve nour pe leve, li finn vinn kot sa misie Khawli bin Yazid, li dir, "Sa ki ete sa? Kisannla so latet sa?" Li finn dir, "To pa kone, limem sa, selwi ki ti pe lev latet kont Yazid, mo'nn fini koup so latet. Mo'nn amenn li, me pa'nn kapav amenn li dan Darul Amarat, akoz sa mo'nn gard li isi lakaz, demin mo pou amenn li." Get madam so rol. Madam, kan li finn trouve ki mo misie, li pe fer enn travay mal, toutswit li finn dir li, "Mo pa kapav reste avek twa plis boukou mintnan. Enn dimoun kouma twa, ki to'nn koup latet Rasoulullah, so tizanfan, to'nn amenn li lakaz kot mwa, mo pa la pou reste avek twa." Anplas, li'nn ramas so bann zafer, li'nn kit lakaz, li'nn ale, e sa badbaxt la osi, so lizie pa'nn finn ouver. Latet mubarak, kan pou amenn li, kan pe amenn li an semin, enn rahib, kouma nou dir lepap, li, kan li finn trouv sa latet la, li finn extra inpresione. e li finn donn koudkas avek sa bann dimoun, selwi ki ti pe sarye sa latet la, li dir, "Kit sa latet la ar mwa lanwit la, gramatin zot pran zot ale." Bann la ti deza kontan kas mem. Sa evennman Karbala, si ou get bien par deryer sa, se lamour kas, lamour pos. Akoz sa ki zot inn fer tou sa kiksoz la. Bann la ti kontan kas mem, zot dir, "Nou ena pou garde mem, sannla la pe donn nou enn zoli kas pou garde, be pran li." Bann la inn gagn kas, zot inn pran latet, sa lepap la inn pran latet, e li finn amenn li, li'nn bengn li, li'nn met pengn lor seve mubarak Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, e toutlong lanwit, li finn asiz devan latet mubarak, e li finn get sa, li fer ziarat, e li kontigne plore. Gramatin, li'nn lir kalma, li vinn mouselman. Get latet so karamat. Apre Karbala pe ariv tousala la. Apre shahadat pe ariv tousala. Parmi bann karamat, sa osi kan bann la ti pe lev latet mubarak lor pik, Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu, so lalev ti pe bouze e li ti pe lir Koran. Allahu Akbar. Bann ser frer e ser an Islam, azordi nou latet, li ankor lor nou zepol, me nou pa pe lir Koran. E lor la nou dir nou Husseini nou. Me nou pa pe aprann. Les lir Koran, aprann Koran. Ena boukou ki pena letan. Aprann lir Koran, se bizin lir avek tajwid. Se pa bon kan ou lir li avek transliteration. Non. Li pa bon kan ou lir li avek transliteration. Ou pou definitivman fer erer kapital lerla. Ou pou fer bann erer tajwid ladan. Ou bizin aprann Koran avek so tajwid. Pa kapav vinn dir ki pa mo langaz sa bay, kouma mo kapav aprann arab sa, pa mo langaz, mo pa'nn pran nesans dan lafami arab, kouma mo kapav lir? Non, kan enn dimoun li fer zefor, li kapav fer sa. Parmi zot, konbien pe asize isi, ki kan zot ti vinn Lafrans, enn mo franse pa ti pe kapav koze, azordi, alhamdulillah, bak franse enn may, kouma dir kreol. Dir, koz franse bien. Alhamdulillah. Kifer? Finn aprann, finn fer zefor. Ena bann UK osi finn vini avek nou, sorti UK. UK, kan ou ale, ou gete bann Morisien pe koz angle, Allahu Akbar. Koz pli bien ki angle. Sa kalite angle finn fini aprann. Kouma? Finn met latet. Finn met lespri, finn fer zefor, Allah finn met barakat ladan, zot inn gagn sa. Parski dan arab, ena enn proverb, "Man jadda wajada", selwi ki finn fer zefor, li gagne sa li. Alor ou fer zefor, met dan latet ki mo bizin fer zefor pou aprann Koran, Allah pou ouver ou semin 10 fwa plis seki ou'nn aprann lezot kiksoz. Allah pou ouver ou semin. Okontrer, dan Koran, Allah finn dir, Allah tabaraka wa taala finn dir kat plas dan Souratul Qamar, Allah tabaraka wa taala finn dir ki mo'nn fini fer fasil sa Koran la. "Wa laqad yassarnal Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir." Mo'nn fer fasil pou lir sa Koran la, selwi ki aprann. ہے کوئی پڑھنے والا، ہے کوئی سمجھنے والا؟ Allah finn fer fasil, mwa mo pe dir li difisil, which is which? Alor, seki nou bizin met dan nou latet, ki Koran, se enn kiksoz fasil, zis mo bizin aprann. Kan imam, seki mo pe dir mo Imam Hussein, وہ حسین میرا امام ہے, kan li, li pe kapav lir Koran lor pik, mwa, tan ki mo vivan, mo bizin aprann Koran e mo bizin lir Koran osi anmemtan. Fer lintansion azordi, parmi bann leson ki nou pe gagne dan Waqia Karbala, ki insha Allah Azza wa Jal, nou pou kontigne lir Koran. Dir insha Allah. E si ou konn lir, ou koumans lir li apartir azordi mem. Si ou pa konn lir ditou dan tajwid, alor fer zefor ki ou kapav aprann li. Ou pa kapav vinn dir mintnan ki ou pena personn ki kapav montre ou Koran. Non, alhamdulillah, ena plizier fason pou aprann Koran. E Dawat Islami, li pe donn nou enn fason fasil pou aprann Koran. Ou rant lor internet, type www.quranteacher.net. QURAN, Quran Teacher ansam, TEACHER.net. Ou al anrezistre ou, sa ler ki ou lib, Dawat Islami pou donn ou one to one enn profeser pou 30 minutes, ou kapav aprann ou tajwid avek Koran. La osi, si nou dir nou pena letan, personn pa'nn montre, zour Kiyamat pa pou pase sa. Alor, pa tarde, avan nou rant dan kabar, sakenn fer sa lintansion ki avan mo rant dan kabar, mo bizin enn dimoun ki konn lir Koran. Insha Allah Azza wa Jal, parmi bann kiksoz ki finn arive apre Karbala, kan Yazid finn fini fer shahid bann Ahlul Bayt Athar, Imam Hussein radiyallahu anhu, li pa'nn finn asiz trankil. Dan bann liv finn mansione, zis apre 2 an, dan lane 63 Hijri, li finn anvay enn commander ki ti ena 12,000 dimoun avek li pou atak, ki kote ou kone? Pou atak Madinatul Munawwara. Allahu Akbar. Enn city sakre, enn plas sakre, kot nou Aqa sallallahu alayhi wa sallam pe repoze. Li finn anvay 12,000 dimoun pou atak Madina. Sa bann dimoun finn atak Madina, zot atas zot seval dan Masjid Nabavi. Allahu Akbar. Ziska ki namaz pa'nn finn ena 3 zour. Pa'nn finn ena namaz dan Masjid Nabavi. Seval pe atase lor bann pil, bann soutoun, bann kolonn de Masjid Nabavi, bann la finn atas seval. Sa lepok la, Sayyidina Sa'id ibn Musayyib radiyallahu anhu, sahabi Rasoul, li finn amenn rol ki koumadir li fou. Personn pa ti pe pran li kont. Li ti pe rantre, li ti pe fer namaz. Li, li pe dir ki tou le sink ler depi Masjid Nabavi, mo ti pe tann azan osi, e mo ti pe tann jamaat osi. Allahu Akbar. Bann Firishta ti pe fer, oubien kisannla ti pe fer, Allahu Akbar, sa Yazidi li finn fer, e ki li finn fer, li dir avek so larme ki tou bann zenn seki ena, bizin touy zot. Parski li ti pe gagn per sa kiksoz la mem ki Imam Hussein inn fini ale, wi, me tansion depi dan Madina enn lot, li lev latet e li koumans fer enn larme e li atak lor mwa. Alor sa, li ti pe per, li'nn fer touy bann zenn, li fer touy bann zenn madam, maazallah, finn fer badtamizi avek sa bann madam la, konbien madam finn tom ansint akoz sa badtamizi ki zot finn fer, e plizier sahaba, dan liv finn mansione apepre 700 sahaba, li finn touye, li finn fer shahid, e an zeneral, kan nou gete, apepre 10,000 dimoun finn mor. Allahu Akbar. 10,000 dimoun avek sa atak la. Li pa'nn fini. Sa osi, li pa'nn fini. Sa mem ki mo pe rakont ou ki apre Karbala, Yazid ki li finn fer, apre sa, li'nn atak Makkatul Mukarrama. Sa mem larme li finn anvaye atak Makkatul Mukarrama. Bann la kan finn al Makkatul Mukarrama, zot inn anvay bann ros, gro, gro ros lor Kaabatullah Sharif de lwin. Ou kone kan ros tap lor ros, dife sorti sa. Ros tap lor ros, ou frot ros avek ros, dife sorti. Par sa dife la, Kaabatullah so latwal finn brile. Ti ena Sayyidina Ismail ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, Allah ti ranplas li par enn mouton. Alor sa mouton la, so korn ti ankor garde lor laport Kaaba. Sa osi finn fini brile. Sa kalite badtamizi li finn fer, lerla la mem. Sa badnasib ki apel Yazid, zis dan laz 39 an. Li pa ankor mem gagn 40 an. 39 an, li finn al kontan enn madam ki ti sorti Rom. Li finn kontan li. Madam la ti kone ki li finn fer avek so Nabi, so ti zanfan. Madam la finn dir li, "Vinn dan kwin enn plas dan lafore laba, zis twa avek mwa tousel, nou pou madia karo," koumdir koze, nou al laba. Kan li finn al laba, madam la ti amenn enn sab ansam avek li, li'nn fer Yazid bwar sharab bien. Kan li finn fini sou, madam la finn touy Yazid la dan sa lafore la mem. Li finn zet li laba e li finn retourne zis dan laz 39 an e 3 an 7 mwa. Li finn res dan so taht, seki li ti pe rode, seki li ti pe mor pou sa, ki mwa mo vinn lerwa enn fwa, zis 3 bann ane 7 mwa, li finn reste, apre li finn mor, e kan li, li finn mor, ki finn arive, sa kantite zour ki so lekor finn res laba, bann bebet finn manz sa. Aster kan bann dimoun pa pe trouve, kan zot vinn koumans rode, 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 finalman, akoz badbou, Akoz sa santi pir bannla finn gagne ki bizin ena kiksoz laba. Kan zot al trouve, Yazid so lekor ti pe pouri laba, sa kalite lamor sa dimoun la finn gagne. Mo bann ser frer e ser an Islam, mesaz seki mo pe rod done, se zulm. E pa zis li, Allah so travay, ki ti ena enn dimoun ki ti apel Mukhtar ibn Ubaida. Mukhtar ibn Abu Ubaida, ki li finn fer? Li, li finn sorti avek lintansion ki li pou pran revanz tou bann Ahlul Bayt Athar so qatl, li, li pou pran. E ki li finn fer? Li finn avoy enn larme swiv Ibn Ziyad. Ou kone, apre Yazid, deziem badbaxt, deziem, koumdir koze, latet ladan, dan Yazid, se Ibn Ziyad. Yazid inn fini mor la, Ibn Ziyad pa ankor mor, Shimar pa ankor mor, sa bann badbaxt la pa ankor mor. Lerla ki li finn fer? Mukhtar, li finn sorti pou touy zot. Li'nn anvoy dimoun pou rod Ibn Ziyad e get Allah so travay, ki zis apre sis bann ane, dan lane 67 Hijri, sa Ibn Ziyad, li finn gagn lager avek Mukhtar so larme, finalman, bannla finn gagn li, e zis zour Muharramul Haram, 10 Muharramul Haram, akote larivier Fourat la mem, bannla finn koup so latet. Li'nn gagn so lamor laba, zis dan sis bann ane. Li isi, komie tan li'nn kapav fer tam-tam, kouma nou dir, sis bann ane? Pa plis ki sa. Li resi enjoy, li zwir sa rwayom la, zis sis bann ane. Apre ki finn arive, so latet finn koupe. E get Allah so travay, kan latet la finn amenn dan Koufa, exakteman finn met so latet dan mem plas kot ti met Imam Hussein so latet. E Imam Hussein so latet kan ti poze, bann nour ti pe sorti, ti pe al ziska lesiel. Me sa badbaxt la so latet kan finn amene, bann dimoun finn koumans kouver zot nene. Enn kalite santi pir. Imam Hussein so latet moubarak ti pe santi bon. Dimoun ti pe leve ki pe santi bon. Isi, kouma so latet finn rantre, bann dimoun inn koumans kouver zot nene ki santi pir inn vini, e kouma finn met so latet laba, enn kout dimoun finn koumans kriye, bann dimoun inn dir, "Gete ki ete sa, gete ki ete sa." Kan finn get bien, ti ena enn serpan ki finn sorti depi dan nene Ibn Ziyad, pe rant dan so labous, pe fer letour par la, apre li finn ale. Sa bann sign Allah tabaraka wa taala finn montre, ki get avek bann zalim ki arive, limem Mukhtar, ki li finn fer, li pick and choose, li finn swazir enn par enn bann dimoun seki ti partisipe pou fer shahadat Imam Hussein radiyallahu anh, li finn koup zot. E sa badbaxt seki apel Shimar, seki ti donn mashwara sa Ibn Ziyad la, ki non, to bizin touy li lamem la. Alor, ki finn arive? Li finn koup so toulede lame, toulede lipie, finn apandan li par so likou dan pandi e finn met dife dan so likou. Sa kalite lamor bannla finn gagne, e sa se zis dan donia sa. Axirat seki zot pou al peye, al-aman wal-hafiz. Seki nou pe aprann, bann ser frer e ser an Islam, sa bann Yazidi, zot fer sa kalite bann zulm la. Zot ti pe panse nou an pouvwar. Personn pa kapav tous nou, personn pa kapav fer nanye. Zot ti pe pans koumsa. Me ou kone, ena enn kiksoz ki apel mazloum so dua. Kan enn dimoun li viktim, kan enn dimoun li pe pas mizer, so dua, li bouz arsh sa. Alor, sa enn parmi bann leson ankor seki mo kapav dir, ki zame pa fer zulm, ki ninport kisannla dan ou vwazinaz, ninport kisannla kot ou pe reste, zame pa fer zulm. Ou kapav an pouvwar, ou kapav fer zulm. Me selman la, li kapav res trankil, li pa kapav nanye, li ferm so labous, li reste. Me sa dan leker, seki li pe dir la, Allah Azza wa Jal pe ekout sa, e li kapav devir ou axirat osi, e dan donia osi. To sa seki mo pe rod atir ou latansion, ki ena fwa bann misie osi fer zulm lor so madam. E ena fwa bann madam osi fer zulm lor zot misie. Toulede kote, koumdir kreol, tap de lame fer son. Alor la, toulede kote ena sa. Ena fwa misie fer zulm, pou nanye li zour li, li bat li, li maltret li. E madam osi, ena fwa pou nanye fer sa bann, ninport kisannla li dan enn pozision plis ki bizin, li pe fer zulm, li pa ti bizin fer sa, li bizin fer tawba, parski apre lamor pena tawba. Enn lot leson parmi bann kiksoz ki get sa Yazidi, parmi bann kiksoz ki finn fer zot fer sa aksion la, se lamour kas. Azordi, kan nou get dan nou sosiete, avek labous nou pe dir nou Hussaini, Avek labous nou pe dir, mo, میں حسینی ہوں, mwa mo Imam Hussein so shedai, mo kontan li, me selman pou gagn kas. Eski nou get bien ki sa kas la, seki pe gagne halal sa oubien haram? Si mo pa pe get sa, be mo pe koz manti ki mo Husseini, mo Yazidi. Parski Yazid pa'nn gete ki fason li pe gagne, li bizin gagne li. Bann Yazidi pa'nn gete kouma zot pe gagne, me zot pe gagne. Enn fwa mo gagn sa, alor si mo pe fer sa, sa osi enn lot zafer mo pou atir latansion ki aktielman dan nou Moris pe fer ravaz. Isi, mo pa tro konn sa sitiasion la, me dan Moris pe fer ravaz, se kiksoz ki apel ladrog. Mo pe adres bann dimoun seki vann ladrog, bann seki dan ladan, bann viktim sa, nou fer dwa Allah Azza wa Jal fer zot sorti depi ladan. Me bann seki vann ladrog, ki to pe panse, sa larzan seki to pe gagne par vann ladrog la, to pou kapav zwir sa boukou? To pou peye dan dunia mem, beta. To pou peye dan dunia mem. Pa tarde dan Allah so darbar. Kapav ena der, kapav ena tar, me pena ander. Pa bliye ki to ena pou peye, parski to pe pran zanfan so lavi, twa. Akoz twa ki pe gagn kas, to pe vann ladrog, to pe gagn zoli kas, to pe roul to Raptor, to pe roul to BM, to pe roul bel bel loto, to pe fer zoli kas avek sa. Me selman to pa pe realize ki to pe touy zanfan, to pe touy zanfan dimoun. Akoz to pe gagn kas, to pa pe realiz sa, me tousala li kont dan zolm. Komie to pou kapav zwir sa? To pa'nn trouve Yazid, ki li finn fer, komie li kapav zwir sa? Zis sis bann ane, zis trwa bann ane, li finn ser fer sa. Twa, komie bann ane to pou kapav viv? E ena fwa nou pa trouve dan dunia, ena dimoun peye sa dan dunia la mem. Zot fini pey sa bann kiksoz la, to ouver ou lizie. Ki to lir kalma, ki to lir mousalman, oubien to pa mousalman osi. Ninport kisannla pe tann mwa, ki pe vann ladrog, pe fer kas, ki pe fer sa bann kiksoz la, avan ariv tro tar, sorti depi ladan. Parski sa kas la, li pa pou kapav vinn enn fortune pou twa. Li pa kapav amenn barakat dan to lakaz. Kantite, li pa kont nanye sa. To kapav ena par bilion dan to kont, me selman pa pou ena barakat dan to lakaz. Fer tawba avan mor, zame pa tro tar. Allah Azza wa Jal so laport ouver, laport tawba li ouver. Fer tawba avan mor, tansion to al gagn enn lamor kouma sa bann Yazid la mem, to bann zanfan, to bann zenerasion al peye seki twa to pe fer azordi. Alor tousala se zolm mem sa. Kan enn dimoun li kone ki mo pou fer sa, mo pou gagn kas, me mo pe touy zenerasion seki pe leve, mo pe touy bann zenes dan mo zenerasion, li bizin peye sa. Alor sa bann kiksoz la, fode pa bizin ena dan nou sosiete, e samem parmi bann leson Sayyidina Imam Hussein so shahadat dan Karbala, ki sa lamour kas, fode pa bizin ena. Kouma mo pe redir ou, nou tou nou bizin travay. Nou tou nou bizin kas pou viv. Kouma mo pe dir ou, ena kas, sa osi pa move. Li pa enn kiksoz move si enn dimoun milioner, bilioner. Me selman lamour kas. E apre, kantite ou angaz ou ladan ki ou pa gagn letan fer namaz, ou angaz ou ladan ki ou pa gagn, ou pa santi osi ki halal, ki haram, sa li pou amenn ou ver enn move lafin. E rapel bien, mousalman so pli gran fortune se so iman sa. Si ler lamor ou'nn al perdi iman, nanye pa pou ena, ni Rasoulullah so shafaat, ni Allah so rahmat, plas pou jahannam, e pa pou enn bann ane, 10 bann ane, 100 bann ane, khalidina fiha abadan abada, zot pou reste ladan touletan. Sa touletan la, pa'nn explike sa, komie bann ane. Non, pa'nn explik sa. Alor, pa tansion, ariv enn kiksoz koumsa, avan ariv sa, nou retourn ver nou Rab. Nou fer tawba avek Allah Azza wa Jal, ki si nou pe al dan sa bann direksion la, Allah Tabaraka wa Taala tir sa bann frer la osi, seki dan sa semin ladrog la, zot pe konsome, zot pe touy zot mem, zot pe touy zot paran, zot loner. Alor nou demann dwa zordi gran zour, ki Allah Tabaraka wa Taala tir zot depi ladan, e nou demann dwa pou sa bann dimoun seki pe aste, pe vande, pe fer biznes lor la, nou demann dwa ki Allah donn zot hidayat, ki zot sorti depi ladan, e avan mor, zot kapav aret fer sa travay la, sinon so konsekans bien grav. Allah Taala donn mwa, donn nou tou nou tawfik ki nou kapav met an pratik sa bann parol, sa bann leson, seki nou'nn gagne atraver sa waqia Karbala. Allah donn nou tou nou tawfik ki nou kapav met an pratik. Amin, bijahin nabiyil amin. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Sa revey la finn met mwa dan erer, mo pe trouve ankor ena 9 er mwin 15, me selman la inn ariv 9 er mwin 5. Alor nou deboute, nou fer salat wa salam. صلى الله على محمد. کربلا کے جاں نثاروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام، کربلا کے جاں نثاروں کو سلام، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام۔ یا حسین ابن علی، مشکل کشا، آپ کے سب جاں نثاروں کو سلام، آپ کے سب جاں نثاروں کو سلام، کربلا کے جاں نثاروں کو سلام۔ جس کسی نے کربلا میں جان دی، کہتا ہے عطار ساروں کو سلام، کہتا ہے عطار ساروں کو سلام، کربلا کے جاں نثاروں کو سلام۔ میرے حسین، تجھے سلام، میرے حسین، تجھے سلام، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین، السلام یا حسین۔ ہاں، کر چکا وہ حبیب اپنی حجت تمام، لے کے اللہ اور اپنے نانا کا نام۔ کوفیوں کو سنا کر خدا کا کلام، اور فدا ہو گیا ابن خیر الانام۔ اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام، السلام یا حسین، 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 یا حسین۔ یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات الله عليك، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا حبيبي يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، واسطہ غوث الوریٰ کا حضرت احمد۔ مد نظر کا اور میرے مرشد پیا کا، رخ بدل دو ہر بلا کا، پوری یا رب یہ دعا کر، ہم در آقا پہ جا کر، پہلے کچھ نعتیں سنا کر، پھر پڑھیں سر کو جھکا کر، یا حبیبی یا رسول اللہ، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ اللہ ہماری اس حاضری کو قبول فرما۔ یا اللہ، اس کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما۔ ہماری بیماریاں، پریشانیاں، دکھ، تکالیف دور فرما۔ ذکر حسین، ذکر شہادت کی برکت سے ہماری حتمی بخشش فرما، ہماری مغفرت فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما۔ اے مولا، جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ جتنے لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا، سب کی دعائیں قبول فرما۔ اس مسجد کے امام صاحب، متولی صاحب، کمیٹی ممبران، مصلی، سب کو برکت عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل، سب کو نیک بنا، سب کو ایک بنا، ہمیں سچا پکا نمازی بنا، سچا عاشق رسول بنا، گناہوں سے نفرت، نیکیوں سے محبت عطا فرما، حسینی زندگی عطا فرما، یزیدی زندگی سے ہماری جان چھڑا۔ یا اللہ عز و جل، ہمیں ظلم سے محفوظ فرما، ہمیں مظلوم بننے سے بھی محفوظ فرما۔ اے مالک مولا، ہم تمام کی دلی جائز حاجات پوری فرما۔ کیوں کہوں یا رب، یہ عطا ہو، وہ عطا ہو، ہم کو وہ عطا ہو جس میں ہم سب کا بھلا ہو۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جب دم واپسیں ہو یا اللہ، سامنے ہو گنبد خضرا، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زولی مدینہ، زولی مدینہ، بوکو زولی مدینہ، بوکو زولی مدینہ، بوکو زولی مدینہ، bien éclairé Madina, bien éclairé Madina, kouma so pe a Madina, kouma so pe a Madina. Nou demann.